Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anabi tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Gengbeɣili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Zalikpan shɛŋa Anabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anabi tuuntali sɔŋmi musulinsi. Sɔŋmi musulinsi. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahel ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa. Ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الجزاء ما بعد Naawuni zaŋmi ti nambɔɣu, Naawuni deemi ti daadɔɣa, Naawuni wummi ti fabila. Ʒii ŋɔ maa, Naawuni pahimi li alibarika, dama naan tim li tooni, Naawuni di labisi li nyaaŋa. Naawuni chɛ ka ti ni wumdi shɛŋa ka ti mali tumdi tuma. N tɛha ya di piima mi ni n zani kpe m-puhi ti kpambi shɛba ka naan labina ka haʒiya ti zaŋ ʒii maa tuhi n dima naan niŋmi ti katari. Ti puhiri suŋ chanila ti yiŋɔ kpambi zaaha sani, ni ti daafa kpambi zaaha sani, ni ti nanim zaaha naŋgban yiŋga. Ti daa pun nyɛla ban puhi puhi ba, amaa ka daa chɛ shɛba zaŋ bahi. Lala puhigu shɛli ti ni yɛn puhi zuŋɔ ŋɔ, di chanila tiŋgbani zuɣulan mini o zuɣulan paa zuɣu ka ti daadua na ku chani bɛ zuɣu nti tabili binshɛɣu din gbaagi ti Regional Minister kurili ŋuni n-nyɛ You Can Be Sure Alhaji Honourable Salifu Saeed yuuni la ti mini o n-daa bala ka nama maa ni kuli diri ka taɣiri ʒishɛhi maa yuuni ŋɔ ti bi mi o ni yiɣi ti lu shɛli Naawuni chɛ ka o lu alkhairi puuni ka ti puhigu kanna Ni di ti puhi ti Regional Minister palli ŋuni n-nyɛ Mister Alhaji Sani ti biɛli m-bala maa di daa niŋya o ni di nam maa ti bi tooi na chaŋ ti n puhi o ka nolori goli ŋɔ maa zani maa ka ti di zaandi radio stations ŋɔ ni TV stations ŋɔ n puhiri o ni ni o dali zuɣu suŋ ni ti dali zuɣu suŋ Naawuni chɛ ka o tooi gbubi tiŋgbani maa viɛnyɛliŋga Naawuni sɔŋmi o ʒili maa n di ma Naawuni di chɛ ka o tum m-miligi o ninsal taba, Naawuni chɛ ka o tum dɛde, ka ti puhiri suŋ kanna FM stations, dini n-nyɛ Diamond FM, North Star, North Star, Radio Savannah, Justice, Neesim ni Tamale Radio. Bɛ zaa maa ti puhiri suŋ kanna bɛ sanna, ka ti suhiri adua tiri bɛ kpamba ni bɛ tumtumdiba maa zaasa. Ni bɛ tuma maa maashinnima maa kpatuɣa zaaha Naawuni gul li ti ba. Dama naan guli ba ka chɛ sarati bɛ tuma maa shee, dama naan tahimi li tooni n-ti pahi ti TV stations dini n-nyɛ Sagani TV ni NTV. Di zaa maa dama naan sɔŋ di kpamba maa ka ti ba naŋgban yiŋga ka ti ba toon tibo ka gubi kpatuɣa maa zaaha ka chɛ ka di lan yɛligi zaŋ pahi. Dama Naawuni pahim li toon tibo, Naawuni zom ti nambɔɣu. Yɛla maa ni paari sokam zaaha ka ti wumdi li dama Naawuni Naa chɛ ka ti zaŋ li zaŋ tum tuma. Naawuni niŋmi ti ka tari. Naawuni zom ti nambɔɣu. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين التكبير الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين أما بعد دمنا زمت نمبع أنت تتبع To ti paɣiri n Duuma Naawuni so ŋun nam galisi n-gari binshɛɣukam zaa din galisi. Lala naa maa ŋun chaɣ ti nyɛvili lan paai saha ŋɔ maa, zaŋ chaŋ saha ŋɔ maa, n-ti a n suhu ni suhi ma ti ni sa ʒini n-ka yiɣisi zaŋ chaŋ saha ŋɔ maa, ti yi chaŋ ti yuli mɔchirinim puuni n-nya daadamanima, ti ku tooi di saɣim, bali maa ti ti nyu kom. Ti yi chaŋ ti lihi ashibitinim ni n-nya ban doya, ban ni bahi pumpɔŋɔ n-doya, ti ku tooi di saɣim bali ti ti nyu kom. Ti yi chaŋ ti yuli ban bamda, ban na doya m-bamda, di niŋ tom. Ka Naawuni chɛ ka ti ni ma mali alaafee n-yina nti ʒini. Amaa ti ni yina ti ʒini ŋɔ maa, ti shɛb puuni, ti shɛb niŋgbuŋ puuni alaafee kani, amaa ka di mali sochi ka o zaŋ kana nti ʒini. Di zaa Naawuni nam maa tuma m-bala ka di chana. Di zuɣu a yi kana ti yuli ti bi paɣiri Naawuni, ti nyɛla ban ti yɛn paɣi yoli. Chɛ ti ku paɣiri Naawuni tam kam zaa ha. Di zuɣu biɛhigu ni susi ni a paɣi Naawuni ka sali Naawuni pam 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 ka di galisi gari a dunia biɛhigu Naawuni zuɣu. Dama a chaŋ ti yuli n ni yɛri ŋɔ maa, biɛhigu ku neegi ka a mini ka ti ti yɛn yina. Ti su n-yɛn ŋɔ kom, ti su n-yɛn ŋɔ kom, ti ni tooi lan kali ba. Bina niriba be yɔri ni bɛ su ni bɛ su niriba koma. Suhila ka bɛ sa sura ka suura bee Naawuni ka bɛ kpe kpe, Naawuni ka kpe kpe lala hali ni yuŋ la. Ka wuntaŋ ti lu. Yuŋ maa naanzu ka shɛba lan bala na, ka bɛ lan chaŋ kom subu ka bɛ chani maa. Bo n-lee bala? Naawuni nam maa tuma m-bala. Dinzuɣu ti bi yɛn, ti ni yɛn ni o kani ka ku yɛn be ti, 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 ti biɛhigu lala biɛri shɛŋa din bi nyɛ nini ŋɔ, ti ni ti kɔhi lu n-niŋ hasaara, Naawuni zom ti nambɔɣu. Dinzuɣu ti paɣiri ŋun naa maa ŋun chaɣ ti nyɛvili paagi saha ŋun ti kana ti lan tuɣi ti karim shɛli ti ni sa tuɣi na ti zani soli ni. Yɛlimaŋli mi, ti mi nyɛla karimbihi ka na bɔhinda, dama naan ti yi yɛli ka di bi niŋ, dama naan chɛ ti taya paŋ ti, ka chaɣ ti dalifanim maa yɛli ka ti gbaai viɛnyɛliŋga. Di mi yi niŋ viɛnyɛliŋga ti zom ti dalifanim maa nambɔɣu ka dɔn ba ni wuhiri ti, zomma nambɔɣu ti mini ba zaa nambɔɣu, ka ti zaŋ ti pili a rahima yilla ni. Ti manim ban be yinsi, ban be kpe ŋɔ ka wumdi yɛtɔɣa maa zaa, Naawuni zom ti mini ba zaa nambɔɣu. Ti tumtumdiba ŋɔ zaa ha, Naawuni chɛ ti zaa nyɛla ban yɛn lebi ti kpari ti liye n-labi ti gbaai Naawuni, ka Naawuni zo ti nambɔɣu. Naawuni niŋmi ti katari. To ti yɛtɔɣa sa kpiɛŋ na ti doli ti aya maa sa chaŋ ti doli ti shɛli polo Naawuni Naawuni ni saɣisiri ti ka yɛri ti yɛtɔɣa ni ti yɛli ni ti ʒiya yɛri ni alibalayi lu ti zuɣu na kaza kaza ka saa bi lura ka bimbɔnim bɔnima ka saa kuŋ ka bi mira ka wuntaŋ tuli yɛn ku ti ka bɔnim bɔnim zaa di zaa maa ti niŋgbuŋ ni ti kɔba ni ka di sa tɔɣisi yɛtɔɣa m-paana Naawuni yɛli ni ti di diri haramu ka ti diri haramu shɛm. O ku yi di zaa polo n-zaŋ ŋun sɔŋ ti Kur'aan puuni ka ti zaɣisi ka beni ka tumda ka di ŋmanila kamani ti tamdimi bee ti bi lan wumdimi Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti sa teegi ban gabira bindira kɔhiriba, ban gabiri binyɛra di puuni kɔhiri, ti sa yɛri shiri yɛltɔɣa n-yɛli bihim, n-yɛli kpam bɛ ni gabiri shɛm hali ka ti lan paai pumpɔŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ kpakahili bi gabiri li mi. Ka Accra-nim zaa, Accra-nim tim na m-bɔri a din bi gabi maa. Ni din gabi maa di ka anfaani shɛli. Bɛ zaŋ paai n-kari ti bi nya nini ka bɔri kpakahi shɛli din bi gabi. Amaa ti yiɣisi na hali ni zuŋɔ, ti na bi wum kpakahili ka bi gabi li shee zaamani ŋɔ. Zaamani shɛli ti ni beni, kpakahili ka bi gabi binshɛɣu kpakahili puuni ni di nabi ka bi nya liɣiri. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka a kana ti yuli, a kana ti yuli tumtumdiba ban maani loorinima, ban maani chechenima, ban maani bimbonima, vidionima, bonima, a kana ti yuli di puuni pam haram bela di puuni shɛŋa ni. Zuŋ di ku tuya ninsal neeri li ka Naawuni chɛ ka ti bi wumdi ka zaŋ n-labi ka chɛ li zaaha. So zaŋ o bindira ni a mali, di pun saɣimi ka o zaŋ a ni a mali, ka a lan ŋuhi kpa shɛŋa di puuni pahi. Ka wuhi ni o lan dam pahi na, ka o da ka o zaŋdi liɣiri na n-wuhi liɣiri ka o zaŋ liɣiri na ka a lan zaŋ pii a ni ŋuhi kpa shɛŋa ka a lan zaŋ labisi n-shɛb o ka o zaŋ chaŋ. Ma di zaa ŋɔ haram maa m-bala. Di zaa nyɛla binshɛɣu din be mutafifiina yɛtɔɣa maa puuni. Di zuɣu Naawuni o yihi n-ti di puuni. Tumtumdi m-bɔŋɔ ka bɛ yɔri a mi. A yɛn tummi ka bɛ yɔ a, amaa a ma sani ka a tumdi ka o yɔr a o, a ba sani ka a tumdi ka o yɔr a o, gomnanti sani ka a tumdi ka o yɔr a o. Tuma maa puuni di pii binshɛɣu kuli. Tuma maa puuni hali pɛn shɛli ti ni mali sabiri ŋɔ, pɛn ŋɔ maa, tuma maa puuni pɛn ka a zaŋ li n-kuli ti sabi yiŋa, haraama sani yɔri zuɣu. Abdulaziz, Allahu Akbar, hmm, o na ti kana bini ŋɔ. Ŋun ŋuna, o ni be, o ni be office ni, di nyɛ yuŋ ka o be office ni ka niriba kana, ma, ma la, firila ka bɛ daa nyɔri, daadaa firila ka bɛ nyɔri zali. Di ti niŋ ka di pala tuma maa yɛtɔɣa niriba n-kana, sani n-ka o sani na, o kpihirila firila maa. Firila ŋɔ kpila firila don o bi kpi firila ŋɔ di nia shɛli yi di nia niŋ ba maa o san yɔri zuɣu biɛɣu ni chiya maa ka tuma maa dini m-bala di nyɛmi ka ti ni zaŋ haramu kara ŋɔ zaa n-niŋ ti maŋa zuɣu Naawuni yihi n-ti di ni ka chaɣ ti ka chaɣ ti ka yɛn sokam dirila o tuma shee aai ka tuma shee ka dibu nyɛ tuma shee tuma shee dibu maa nyɛla goli ni kpi ka bi yo a shɛli la goli kpi ka bi yo a maa to a dibu maa shee m-bala haramu kari ni halalisi n-nyɛli amaa n pi n sɔɣi piigi N sɔɣi kpuɣi binshɛɣu n-ti kɔhi, n sɔɣi pii liɣiri tuma ni. So zaŋ a zali ni a kɔhiri o, a kɔhiri o nɛma tiri o, o sitɔɣu ni, ka a sɔɣi m-pii liɣiri, ka a sɔɣi niŋ o ni Naawuni so biɛɣu ni chiyaama di zaa di san yina. Ka tumanim maa, ka bɛ deei bɛ binyɛra, a tuun shɛli a ni tum ka di viɛl la, ka bɛ deei li ka ti chɛ gbiŋgbini juuŋɔ zaŋ ti a, di bi tooi kpe alijanna. A tuma yi ku bɔŋɔ, din pali sagbani ni tiŋgbani ni, ka bɛ wali m-pii zaɣ yiŋga di puuni, to yɛlli n-nyɛ a. Naɣ Naawuni rahima ka o yɛn ti alijanna. Amaa di ʒiya ni a yi a ni nyɛli na ti ŋari, yaɣa yɛn nyɛli chiyaama. Chiyaama tuma kani, a ku tooi lan nyɛli na ti ŋari. Di zuɣu ti niŋ nimmohi zaŋ kpa ti tuma shee. Haram maa di galisiya pam ka ti diri li, ka ti diri li haram maa ka dɔɣiri bihi ka bihi maa gba yi sani ti diri haram nim maa chana. Ka bɛ sani diri haram maa ka dabiɛm bi mali ba, tɛha bi mali ba, ka bɛ diri haram maa ka di bahi ba yoli ka bihi la bahi yoli n-doli pala m-bahi yoli ti bihi bahi yoli. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni labisim ba na. Naawuni labisim bihi maa ti ti na. Naawuni labisim ba na ka bɛ ti gbaagi adiini. Naawuni niŋ ti mini ba zaa katari. Naawuni chɛ ti taya paŋ ti ka ti nyɛla ban yɛn niŋdi tuuba tam kam zaa. Naawuni zom ti nambɔɣu ka ti labina ti sa kpe ti sa yi di puuni n-kana ɛɛn sotali puuni so ni bɔhi shɛm na ni karaati karim ŋɔ so n-yɛn tooi beni. So ni tooi be karim ŋɔ ni ka di ku ka sotali maa ku beni ka o ŋubiri ka be karim ni. Naawuni zom ti nambɔɣu. Mi to yɛlimaŋli ashee ni o piri ba o piriba ka bi o piri maaya o mini o biɛli o biɛli bia n-kpi ka bɛ yɛli ni ŋun ku o ni o piri ŋunbɔŋɔ maa n-ku o di zuɣu di ʒila yɛla na di karo bahi yɔɣu to ka man lee zani kpe ka yɛn teeri ba Naawuni ni yɛli shɛm ma ti sa pun yɛli biɛla ka sabi ti sa yɛli biɛla ka yɛn zaŋ o ti n-tuɣili pahi din chaŋ ti tuɣili chani maa alizinima Naawuni ni yɛli bɛ yɛtɔɣa shɛm bɛ nyɛla ʒiŋmariba bɛ ŋmarila zina be di puuni ka o bi zani ni ka naan kana ti yɛra wula wa maa zɔhira fi kawmi zina ni zina ti yi polo niriba ni illa zɔhira fihim al-maut faashee kpibu n-zooi bɛ ni di saha mi dunia bahigu mi m-bala kpibu n-yɛn zooi ti To di kpibu n-kana, ti sa pun yɛli so di kpibu n-kana ka ti kpiri pampam. Ti kpiɔŋ maa ha, ti dii bi nya di, ti bi nya di corona virus bee wula ka ti booni li, ka di, ka di, ka di ku luhiluhi niriba sɔŋsɔŋ la bee bɛ beni amaa ti bi nya ba. To, amaa ti bi nya ba kaman tinsi ni din luhi niriba tusa ayi dahin yiŋga, ninvuɣ tuhili dahin yiŋga, ninvuɣ kɔbisinu dahin yiŋga ka di ku ba sɔŋ luɣili kam ka bɛ ku ba sɔŋ hal ka shɛba ti dondola pala zuɣu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ka a nya TV, n-ti a nya TV ni ka paɣa ni o bihi, ninkurigu fa, ka bɛ yɛli ti sambani ka bɛ yi daa n-do duu, yi daa doro maa n-gbaag o, o kpi n-do duu ka bɛ ka bɛ zo m-be sambani ni ka chɛ o ka o do duu. Dabiɛm ka bɛ zori shɛm. A mini ŋun nyɛ eh, ma, ma, eh, n kpalim zaɣ yiŋga ni taba ni a ni dɔɣi bi shɛba. Ka di nyɛla, ka di nyɛla di, di tuma m-bala maa, Naawuni zom ti nambɔɣu. To di zuɣu, ti mi ban, ti mi kpiɔŋ n-tɛha biɛɣu na bi neei Ka a bi wum kpibu bee ka lala biɛɣu ni bi neei ka a bi wum kpibu, a fɔŋ ni kpibu bulla ka a yɛn wum. A ni tooi wum kpibu dahin yiŋga m-paai kpibu pia bee ka di gari. To ka a di chaŋ mochiri ŋɔ ti bi lan yɛra, Naawuni zom ti nambɔɣu. To ka o naan kana ti naan bi yɛra, n naan yɛli wula ni o maa zɔhira fi qawmi riba illa sallata Allahu alayhim al-junun inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni niriba ti beni Ka riba dibu ti yi polo na bɛ sani, di saha ti ku chani ha ti ni ti kpɛri di aayanim puuni, di Kur'an aayanim puuni. Ka saha ti ka di ti yi polo bɛ sani, ka so bi lan zabira, so bi yɛri yɛtɔɣ shɛli di puuni, sokam dirimi. Nyama, a yɛn yɛli bɛ yɛn ni o ni ni nyam, ni ni dimi tiɣi ka yɛri maa. Yi ni dimi tiɣi ka yɛri ni bɛ di deei li maa, bɛn deei o bihi shikuru. O bihi bumbo ka bɔɣa yɛn zaŋ dihi bo, ka din daa kani ka ti manim maa yuli ti maa bɔɣa ti daa, bɔɣa bi daa zaŋ yuli ti, ka Naawuni nam ka bi daa zaŋ yuli ti. Niŋ ma ku niŋ dabara kam, Naawuni nyɛla ŋun yɛn niŋ alibarika niŋ di ni. Di ni, lala ŋɔ maa gba, di paai shɛba, bɛ zaŋ di sama zo, di sama, bɛ zaŋ sama zo ka chɛ bɛ bihi la labi ka bɛ chani gindi jaajaa. A nyo ka a nyo a di ʒiya zaŋ fara gbubi ba, di di bi so o. Naawuni zom ti nambɔɣu. To di saha di dii ti yɛm, faashee Naawuni zaŋla bimbo yin yahili bahi bɛ zuɣu na. To di yi yɛhili m-bahi ti zuɣu maa, di ni nyɛ alizinnim maa bɛn kpɛri sokam zaaha, bɛ ku kpɛri ba mi gindi. Dinzuɣu ti niŋ nimmohi m-bɔri daaduanim ŋɔ nti ti bihi ni ti maŋmaŋa ka ti vɔra. A yi vɔri li yaa ka Naawuni lee zaŋ li n-gu a, dama Naawuni bi chɛ ti ka zaŋ aduanim maa sɔŋ. Ti vom li ka jinni ku tooi kpe a, alizini ku tooi kpe a, ka o nya a ka vaagi o. O tabisa na nyama jinni kanna ti paai ninsal so ŋun zaŋ o maŋ ti Naawuni. O ni ku gahir o bɔɣiri chani maa, ka ŋun bɔri ni o mir o na ti niŋ o chuuta, ka bɔɣu maa n-ku gahi o ka o lu tiŋgbani ni, ka gbaya kabisi. Alizini ka o gbaya kabisi, ka di nyɛla ninsal bɔɣu n-gahi o maa ka o lu tiŋgbani ka gbaya kabisi. Di zuɣu ti kpaŋ ti maŋa n-nya aduanim maa, ka ti bihi maa vɔra, ka ti maŋmaŋ vɔra, ka suhiri n Duuma Naawuni. N-nya Naawuni ni yɛn n-taɣi ti shɛm, ka che n-che lala dabari biɛri ŋɔ maa, ka che din yɛli maa di galisiya. Zuŋɔ ban be kpe ka di nyɛla dini m-mali ba, ti ni tooi lan kali ba. Alizini n-kpe ba n-ku yihi ba bahi bɛ yidaana yiŋsi ka bɛ n-dɔɣi bihi ka o yihi ba labina ka che bɛ bihi maa labi. Ti ni tooi lan kali ba? Ti tooi lan kali ba. Ka che shɛba paana gba ti na ʒi bɛ ya, ti ʒi bɛ laamba ka bɛ dandi hali ti paana. A ni bo, di zaa maa Naawuni nam ni o rahama maa m-bala maa. Ti tuumbiɛri, ti hali biɛri shɛŋa ti ni beni Ka naa mi chɛ ti jɛli ti maŋa, ka chɛ o chɛ ti jɛli ti, ka chɛ lala, ka chɛ Quran aaya daa be shɛli ka alizini lan kpɛri ni, alizini ni zo ka chɛ ku lan kpɛni, amaa zuŋɔ di beni aaya nim maa beni mi, di karim niŋdi ba ka bi niŋdi ba la shia gba, ka bi niŋdi ba la shia ka eh ka turi ba, Naawuni ku vuuli ka chɛ ba. To di mi zaa bi shɛli pahila ti sani ka di ka di yina, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka o naan bi zani ka yɛli, Wala zuhira fi qawmin qatlun yaqtulu ba'duhum ba'da. Di ti di ti niŋ ka eh di yuli maa eh kubu Ka di yi polo niriba ni ka bɛ kuri taba, m-mooi ku o kpe, m-mooi ku o kpe, m-mooi ku o kpe, nyam ti ni kpalim ʒiya ŋɔ, kubu n-kpalim. Bɛ ku kurila taba. Shɛba yɛn kumi ka di nyɛla liɣiri zuɣu, o yɛn kom ka fo, ka fo, ka fo o daariziki. O yɛn niŋla ka niŋ wula? To tɛha biɛri maa m-be shɛba suhuri ni, o ku zaɣili ka niŋ zaɣili ka niŋ yaa ka zaa. O ti ti ʒiya n-kpalim kuri taba ni karante, n-kpalim kuri taba ni suhi, n-kpalim kuri taba ni dari, n-kpalim kuri taba ni sɔɣisinli ni. To lala saha maa Na, faasheen Duuma Naawuni, O zaŋ a ti dim bahi ti zuɣu na, ka dim maa nahim ti. imma yi ninsal kpee, imma tuun shɛli ka di kana ti nahin ya. Di zuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka o daa kana ti naan bi zani ka naan yɛra, Ni kawumo Lutu, Anabi Lutu niriba la, bɛ ni daa tum tuun shɛli ka Naawuni daa lɛbi ba pili ba. Di ti beni, di ti yi polo niriba ni, faashee wula, tiŋgbani ni vibigiri la, din yɛn paai ba. Ma daba yi daa nyɛ ti nyɛ ma, coronavirus daa ku mi taɣi ti tam shɛli la, tiŋgbani daa ku vibigiri mi chana. Yi daa yi daa nyɛ ti tiŋgbani ni vibigiri shɛm, ku vibigi ba niŋ tiŋgbani ni, ka bɛ kuli kuhira m-pɔna shɛhi daa nyɛli TV ni, ka bɛ kuli kuhiri kuui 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 ka tiŋgbani maa ku vibigi ku ku virigira bee ka bɛ yɛri maa, ka di ku virigiri n-kpɛra ka jirambiisanima maa kabiri lurila niriba zuɣu ka zoya zaa kpaɣintira tinsi ni. To bɔ n-lee n-sɔŋ ti ni lala alibalainima ŋɔ adua zuɣu Naawuni yiko puuni? Ti kul niŋ ti daa, ti kul niŋ ti waazunim maa na ka adua, bɛ vɔri aduanima, ti kul saɣiri ami, ban be yinsi, ti ban be kpe, luɣili kam zaa m-be ka a saɣira. Ti zaɣ yino kam yɛtɔɣa be adua maa ni. Ti yɛlimuɣisirili ni ban tali na ni ti suhi adua ti ba, ŋun kam bɔri adua, o ma, o ba ka o bɔri ni o ti, o ma ka o bɔri ni o ti, wula, o bihi, o maŋmaŋa, doro, bɔ ni nyɛ li, a di zaa daa adua be bɛ ni vɔri adua shɛŋa maa ni. Di zuɣu di yi ku niŋ ka bɛ vɔri adua maa, ka ti zaa ku saɣiri ami, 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 ka Duuma naan zaŋ li n-zo ti nambɔɣu. Binshɛɣu n-kani yɛn tiɣi alibalayi maa ka chɛ ti shee la adua. Shee adua. Di zuɣu, in sha Allah, Naawuni o mi nyɛla ŋun yɛn niŋ ti ka tari di puuni. Din ku niŋ ka o zaŋ Qur'an ti ti Daanabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ka o zaŋ li karim ti ti ŋɔ maa ka ti gba mali li biɛla biɛla chani hali ti paai ti niŋ bingbarima ŋɔ maa na, in sha Allah, ti kuli ti kuli m be di puuni, o ni zaŋ li zo ti nambɔɣu. Naawuni niŋmi ti katara. To ni Anabi Musa ni ŋun daa ti yɛli, Yaa Rabbi, yaa n Duuma Naawuni, anta fi samaa, n Duuma Naa a bela sagbana ni, zuɣusaa, dama a bi a bi chani tiŋgbani ni ka ti nyara. Di zuɣu a be tiŋgbani ni ka be zuɣusaa, amaa ti ku mi ni kaman ti ti ku ti ni ku zaŋ zali a bela zuɣusaa, dama ti ni chani tiŋgbani ni shɛm maa ka lala ka a chana. To, wa nahnu fil ard, ka ti be tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Fama alamatu gadabika min ridaka, ka bɔ n-lee nyɛ a daalaama, a sujee daalaama, ni a yɛda daalaama, din lee nyɛ dini? Din nyɛ din sani, wula n-nyɛ li? Ka o yɛli wula, Ni iza sta'maltu alaykum hiyarukum fahuwa min alamati ridaa'i alaykum, yi ni, eh, yi ti tum ti yi ninvuɣ shɛba ban nyɛ ban gahim, yi ninvuɣ shɛba ban nyɛ ban gahim tiŋgbani yaŋa zuɣu, shɛba ban nyɛ ban gahimiya, ka bɛ niŋ wula, ka bɛ, ka bɛ niŋ, ka bɛ niŋ viɛnyɛliŋga. To baŋ ŋɔ ŋuna, to mi ti niŋ viɛnyɛliŋga to n yɛda be yi zuɣu. Bɛ mi ti lan tum zaɣ biɛri. Yi zaɣ biɛri maa, shiraarukum fahuwa alaamatu sukhti alaykum, yi zaɣ biɛri maa, bɛ be biɛhi biɛri maa puuni, to din nyɛ n daalaama, alaama, din nyɛ alaama n n sujee be yi zuɣu. Di zuɣu sujee bela ti zuɣu ka ti ʒiya ŋɔ. Dama tuumbiɛri maa di lan ka tariga, di ka zaŋbuɣisi. Ka Naawuni daa yu ti n-yihi ti biɛli na n-yihi ti di ti tuzuri, ti shɛba tuzuri, ti shɛba biɛli. N-yih o na ka o ti be tiŋgbani yaaŋa zuɣu m-maani ti tamali ŋɔ tiri ti, ka ti tum kar o, ka o chɛ ti. Naawuni zuɣu o ni daa pili li mali maa, di daa malimi zaa, ka bia baanima maa ka di kparikpari, ka o gili kparikpari. N yɛli ti deei ti tuzɔr o sipiiro bee o bee o ka bɛ yaa diisi bee o ehe. Ka yi yɛli ni o di mali, nyɛ o ni daa mali li ka di mali viɛli shɛm m-pala zuɣu n-va bihi maa zaa m-pa loorinima nti niŋ ba n-chɛ ka bɛ chani sukuriti ka o zaŋ o ka a sabi o daa niŋ nimmɔhi. A nya zuŋɔ wula yaha? Zuŋɔ ban lan doli pala maa ka ti tum kar o n-tum kar o bɔ ka ti tum kar o maa? Ti je maligu, ti bɔrila saɣimbu, to Naawuni tim ti nasara ka chɛ saɣimbu nima. Ban bɔri saɣimbu zaa, ŋun kam bɔri saɣimbu, to Naawuni yihim o di puuni ka chɛ ti nasara dunia yaaŋa zuɣu. Naawuni niŋ ti katari. N tɛha suuni ti ni deei ti yɛtɔɣa maa, ti ni zaŋ kpe ŋɔ ka ka afa muli ka ti naaya, ti naai ti aaya bee ti naai ti time, to Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti taya paŋ ti, insha Allah. To pumpɔŋɔ wa ahiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Yɛn kalla pumpɔŋɔ ti yɛn bolila yuya shɛli. 10 minutes. 10 minutes n kpalim ti. Eh? Wani ni saha lan kana. Ti ala ka ti yɛn zaŋ ala ka ti yɛn zaŋ eh fufa bi niŋ aduwa ti ne n bola yuya. No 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 no. Da n kpaɣim na bu. Eh n kpaɣim na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها والعياذ بالله ban niŋ shiriku ni Naawuni ka Naawuni sa yɛri bɛ yɛltɔɣa maa ka biɛɣuni chiyaama ni bɛ ni sa yɛn ti lan ŋmaligi n-zani yɛli ni Aai, ti ni daa bi niŋ shiriku ni Naawuni, ti ni daa kul bela viɛnyɛla ŋɔ ka daa ti Naawuni yɛlimaŋli. Ka Naawuni mi yɛli ni wula? A, n daa pun zaŋ Kur'an tin ya ka yɛli ni m mila binshɛɣukam zaa. Man nyɛla ŋun mi binshɛɣu din be yi suhu ni, yi ni sɔɣi shɛli ni yi ni yihi shɛli polo, m mila di zaa. To di zuɣu, yi ni daa yɛli shɛm ka yɛli shɛm m-bɔŋɔ, to ka, ka narim ba nimaani. Dimaani ka o yɛli ba, Fadkhuluu abwaaba jahannama, wa iyazu billah. Kpɛmiya, kpɛmiya alijahannama buɣim maa dundoya maa, dundoli maa m-bɔŋɔ, dundo kara kara maa, doliya kpe khalidiina fiiha bee o? Tɔ! Yi ku yɛn benimi, yi ku kpeya, udkhulu jahannama makisiina fiiha abada, yi ku, yi kuli kpe di naam maa, yi ku yɛn be di puuni daa'iman, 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 tam kam zaa yi mini buɣim m-bala. Difɛya buɣima, namdanima buɣima, liiga yɛra buɣima, bɛ binshɛɣu kam di nyɛla buɣim zaŋ ti ba. Naawuni zom ti nam buɣim. To, ti chaŋ. Falabi'sa mathwal mutakabbirin. Wal-iyazu billah. M ba ye, ay bi'sa jahannama mukarran wa makama lilmutakabbirina an ta'ati Allah. Wal-iyazu billah. Naawuni wuhi ti ka naan chaɣ ti ku doli a soli ŋɔ maa di chaɣ shɛitaani birigi ti. Shɛitaani nyɛ ti dima. Naa di chɛ ka o birigi ti, ka ti ku doli so chibu ŋɔ maa hal ti kana ka a zaŋ a rihima pa ti zuɣu ti nambɔɣu. M ba ya zaɣ biɛɣu zaa jahannama puuni ka a yɛn kpe m-be di ni, yi ba ka ni bɛ kpe m-be, bɛ ku kpe m-be di ni, bɛ bi lan yɛn yi ka chɛ ban nyɛ ninvuɣ shɛb ban niŋ wula, ban niŋ jirimaŋkai n-duhi bɛ maŋa ka chɛ Naawuni dolibu ka dolila buɣa, ka yɛli ni buɣa n-nyɛ yɛlimaŋli, o puhirila jiŋli ka ti buɣili yɛlimaŋli, o puhirila jiŋli ka zɔri kpibu Ni kpibu ni paagi o, zaɣila ni ku o, m-bɔni m-bɔ o, o ku deei m-bia zahimzahim li n-nyɛ zaɣili tɔri naa maa, o di chani o di yirimi maa, o kuli yim paai ka bɛ di gabi o yɛla, ka Shetani pun chaŋ ni maa ti shɛli n-gabi ba yɛla, ka o yɛn ni zaɣila n-nyɛ o dama, o yɛn ku o m-bɔni m-bɔ ka di nyɛla ʒiri, ka buɣa di maan kpe o ninni pahi. Ka buɣa kpe o ninni pahi, zuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni chɛ ti taya paŋ ti. Di zuɣu ni bɛ labbu shee, bɛ labbu shee m-bala maa, labiri biɛɣu shee, labiri biɛɣu shee ka bɛ yɛn labi. Naawuni gum ti ni labiri biɛɣu shee. Ŋunkam zaa ha zaɣisi Naawuni dolibu ka doli o suhuyurilim, to o labbu shee nyɛla labiri biɛɣu maa shee. Ŋun kpalim di puuni, o bi lan yɛn yi. Kaman ti ni kul be dunia ŋɔ shɛm maa, lala noo ka bɛ kul yɛn be di puuni, bɛ ka vuhim, bɛ ka mahim. Bɛ ti bɔri vuhim gba, bɛ tahi ba la shɛli polo din lan tom gari nimaani. Naawuni gum. Lilladhina ttaqaw madha anzala rabbukum. Ka di saha ka o naan labina ti naan paai kpe ŋɔ, Naawuni ŋuni o ku yɛli zaɣ biɛri maa yɛtɔɣa, limi ti yɛli zaɣ suma gba yɛtɔɣa. Zaɣ suma yɛtɔɣa ka o labina nti yɛri ti ŋɔ, Wakiila bimbo وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم To di saha ni bɛ ti bɔhi eh, ninvuɣ shɛba ban zɔri n Duuma Naawuni, ban zɔri n Duuma Naawuni, amaa bɛ bɛ daa bɔhi eh, Maka, ban daa kpɛrina Maka nti gindi Kaaba ka kɔhiri daabiligu, bɛ ni ti wum Anabi yɛla, bɛ yi kana ka bɛ bɔhiri ba, wula ka eh, ka boli a siɣisi na nti yi daanabi maa? Bɔ siɣisi na ka bɛ yɛli ni Asaatiirul Awwalin bee ka lala ni eh, salim kura, o yabidi o salim kura ʒiri ʒiri ka o zaŋ li n-yɛri ka yɛli ni eh, Naawuni siɣisi binshɛɣu maa na. To di saha din nyaaŋa maa ka naan labi ti naan yɛli, Ni amaa ni shɛba ban ŋuna, Wa kiila lazina taqaw, ay kiila lil fariqul thani, jamaa eh, jamaa din pahiri ayi ŋɔ ban ŋuna, wa hum ahlu taqwa wal iman. Allahu akbar. Wa kalimati taqwa ahina alayha wa amitna alayha wa ba'athna alayha wa ja'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwata. Allahu akbar. Ni bani n-nyɛ ahlu taqwa wal iman. Bɛ ti bɔhi bana, Maaza anzala rabbukum kaalu khayra bayan alkhayr ka Naawuni zaŋ siɣisi ba na. Ayi maaza anzala rabbukum ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam bo ka i Duuma Naawuni yaa ti Duuma Naawuni yaa siɣisi zali n-ti o tumo maa na. Kaalu a nya ka bɛ zaa yɛli anzala khayran o siɣisila alhayri na haza kana fi ayami mawsim ya'ti rijal Makkah fa yas'alu mushrikina an Muhammad sallallahu alayhi wasallam To ni ni doo ya'ti rajulun aw ya'ti ar-rijal bɛ zaa ni ni pam dabba maa pam daa kanna bee paɣaba gba ni ka so daa kana ti bɔhi o ni kana ti bɔhi maa ŋuni ku paani Maka o di bɔhimi o di bɔhimi o bɔhila shɛfirinim maa mushirikinim maa ni ka bɛ bɔhi bɛ yaa siɣisi ti di Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ka bɛ yɛli innahu sahirun wa kahinun wa kadhabun ʒirila sihira sihira n-nyɛ o sihira la n-nyɛ o baɣa n-nyɛ o ʒiŋmari n-nyɛ o Lala ka bɛ yɛra. Amaa fa ya'tii muɣminiina, ka bɛ lee kana muɣmininima maa ban sani nti bɔhi ba, wa yas'aluuna an Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, maaza anzala alayhi fa yakuluna, bɔ ka bɛ lahi sina ka ban di yɛli, anzala Allahu alayhi khayran wa huda wal Qur'an. Allahu akbar. Ban nyɛ ban nyɛ eh taqwa nim maa, kalimatu taqwa, la ilaha illallah Muhammadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka a zaŋ li n-zɔri a Duuma Naawuni, Naawuni zobu. Din chɛ ka a yɛn mi li, ka zaŋ n zɔri a Duuma Naawuni, ka niŋ imaani Naawuni n-tumdi o ni bɔri shɛli, a ti sarigi kpe o ni je shɛli ni, ka a wum ni o je li, ka a bo gaafara ŋun Naa maa sani, ka o nyɛ ŋun ka o nyɛ ŋun yɛn cham paŋ a n-zo a nambɔɣu. Naawuni niŋmi ti ka tari lala. Ni ban ŋuna bɛ yi daa o bɛ ti kana ti yi ban zuɣu na m-bɔhi ba binyɛrila wula, Anzala Allahu alayhi khayran wal huda wal Qur'an, ni dolsigu ni Qur'an din nyɛ din yɛn dolsi ti ŋɔ. Qala ad-dunya bi ihsanihim, bee Naawuni zom ti nambɔɣu ni ti chami. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة الله أكبر أي هؤلاء المحسنين نبمون ما لن مبني بان في الغرا مكافأة في الدنيا بإحسانهم ولدار الآخرة خير الله أكبر بمبوما بني تقوى نموما تقوى الله وما بنو إيماني ni Naawuni ŋɔ maa ban ŋɔ ni ban nyɛ ban nyɛ muhsinina ban viɛlgira A yi niŋ o zaɣ viɛlli, o labisi zaɣ viɛlli ti a. A yi niŋ o zaɣ biɛɣu, ka o labisi zaɣ viɛlli ti a. O ku labisi zaɣ biɛɣu ti a daa. O ni labisi zaɣ viɛlli ti a. Ŋun deei bini ŋɔ nyɛla a ku niŋ zaɣ biɛɣu, ŋun yɛn labisi zaɣ viɛlli ti a, ka suhi ni a Naawuni yihi ma di puuni. To bana, ban ka Duuma Naawuni niŋ wula ka o niŋ o ti dunia, dunia shɛli ni ban nyɛ ban gahim piila Chiyaama, ka chɛ dunia shɛli din nyɛ din naari ŋɔ m-bahi bɛ nyaaŋa. Ban bi ban bi zaŋ bɛ zaɣa kpalim dunia shɛli din naari ŋɔ ni, bɛ bɛ gahim pi Chiyaama. Chiyaama n-nyɛ yi shɛli din nyɛ kpalim kpaayili di bi naara. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka chaɣ ti nyɛla ban yɛn be yi shɛli din bi naari maa puuni. Ka ti zani kpe maa ka yɛri wula? Ti zani kpe maa na ka teegi n sa n-daa tin ya n-daa dali maa ti daa yɛli ban kpi ban gubi Naawuni ka kpi ka na ka yɛn kpi ka Naawuni chaɣ bɛ kpi ni kpiri nyaɣisim bee ka lala ka bɛ kpi ni kpiri shɛli din nyaɣisa. Ti daa pirigila Aʒiashetu Ti daa ʒiya shee ti do kuri yaayiri, ti daa yɛl o yɛtɔɣa o ni yɛn kpi shɛm, o ni yɛn kpi ka niŋ yɛtɔɣ shɛli, ka pun da nolɔri binyɛra zali, o ni yɛn tari afanim ka bɛ zaŋ n-lo noli, ka pun da li zali, ka bihi maa min o dan zali. O ni kpi na ka bihi ŋɔ ka bɛ dan pahi bee ka lala, ka bɛ gba dan pahi di zuɣu n-zaŋ tar Naawuni zuɣu n-tari ti o. Ka ti naan kana ti naan paagi ɛɛ o yuli maa, Teemi o yuli maa gba afa ti daa paai m ma Zara m ma Zara a taabila ma m ma Zara bia a ʒiya o be kpe ŋɔ o be ʒii ŋɔ ni a ʒiya a ʒiya yɛliya o m ma kpibu ŋɔ ti niŋ ti bini ŋɔ m ma wuma ni n dam yaakasa ka da yaakasa ka da yaakasa n zali ashee kpibu yaaka ka o ku yɛri ti kpibu tɔ ka ti ni mali diɛmda ka o wuma ni n dam binyɛra maa zali wei saambi ni kana bimbɔni bimbɔni maa di di tumi ni o maŋmaŋ ka ti tɔɣisi yɛltɔɣa maa yaa tam tam yɛltɔɣa maa o ni saɣi kpibu maa ka yɛli ba shɛm amaa ka di pala Kamani ni be doro ni n-gbarigi n-doya la, aai, ka lala n-nyɛ li. O kum be o daalaafee ni ka wuhiri ba n-yihi o chinchina zaa, labinim maa zaa n-tari niriba n-va o du o ka o binshɛɣu kam n-ku tariti a ni suhupiɛlli. Tɔ! Ni kpibili n-ku zabi n zuɣu yɛn tarila o nɛma ka chaŋ o chandi shee ka kuli ka kuli o ya Allahu Akbar ŋ-ŋɔ m ma ku zuɣusirila bɔɣu Naawuni chɛ ka o zuɣusi bɔɣu viɛnyɛliŋga Naawuni niŋ ka tari lala zaŋ ti o. Ka a kana ti yuli Aʒianda, Aʒianda ŋuna bia m-bala gba. Aʒianda, karim maa ti karim maa, yuun yuŋ o be karim maa ni karinda. Aʒianda, o tuma, o tumtumsa ti ku tooi kali li. O puri o ni mali jiŋli ŋɔ kpɛha jiri o ni mali li ka na chɛ din doli maa ni o yɛn taɣi li la zaɣ maŋa maa. To, bɛ ni maani jiŋli maa ka o yɛli ni o ka o kana ni o yɛn taɣi li la. Pundi maa zaɣ maŋa zaɣ maŋa din mali laɣ kara maa ka niŋ air condition niŋ ba. O niya paliya ka o mali o niŋ o mali lala zaa niya ka kpim maa paagi o ka kpim maa doro ŋɔ to o bi tooi ka ti ni gbala ni sɔŋsim o tira tam kam zaa o tiri gbala ni sɔŋsim ka tiri kpɛ ŋɔ sɔŋ o sɔŋdi kpɛna tam kam zaa o tooi sɔŋda Naawuni zuɣu maa ka pihi paɣa kpɛm so ni paɣa kpɛm ni doro la n-daa nyɛ o gba bee gbarigu ka o nyɛ zoma Ka bɛ mal o gindi maani bara, ka o yɛn zaŋ o labisi yiŋa, ka ku nti me duri ata n-zaŋ ma ninkurigu maa niŋ di puuni. Saha shɛli kam ka o duɣi ʒiɛri balibali ti suui zal o. O ni niŋ o ka di bi nyaɣisa, ka o lan o ka di bi nyaɣisa, a nya ka alizanda ʒiɛri maa m-bala. Naa yɛn ti yɛn kpe alizanda ka diri nyaɣisim shɛŋa maa din ka o pun pilig o maa. A nya maa n-da Bibilifu ŋɔ nyɛ o ni tum tuun shɛli. Tɔ ŋun ka Naawuni dahi o mini o maŋa, tɔ yiŋɔ ni ba yɛn zaŋ n-kpe Naawuni taali ni. Ŋuni n-kpi dabaata ka o ma kpi m-pahi maa. Amaa ka bɛ yɛl o ma ni o kpi, bɛ bi yɛl o ma ni o kpiya. O maŋa ŋun biɛrimi doya, bɛ bi yɛl o ni o kpiya. Di zuɣu ka o maa gba zaa kpi. Tɔ di zaaha maa ni'ima kari m-bala. Naawuni zom ba nambɔɣu. Amaa ti ni yiŋɔnima ti yɛn zaŋ li n-kpe Naawuni taali ni. Bɛ pun pili yɛtɔɣ shɛŋa yɛlibu din yɛn ʒi ba ti kpɛhi leei. Ganyini Naawuni yihim ba di ni. Naawuni chaɣ buɣim yɛtɔɣa ŋɔ ka yihi ba di puuni, ka bɛ lee niŋ tuuba ni labi Naawuni sani, ka pahi yɛtɔɣ shɛŋa din yiri niriba noli ni maa, di mali dabiɛm pam. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ka ti kana ti teegi ti da haʒi, haʒi garo, haʒi garo, haʒi garo dee din daa kani, haʒi garo, mapiri garo, mapiri garo chɛfiri naa, o ni daa, o ni daa beni ka niŋdi, ka tumdi Naawuni tuma, o ni kpini na, o bihi niŋdi Naawuni tuma hal ni, hal ni zuŋ ni tuuli tiri o, o bidɔɣirisi. Tiŋ kam zaaha bɛ hali ban ku niŋla o buku zaŋ sɔŋ. Bɛ zaŋ bɛ dala waaranima n-niŋ o n-chaɣ bɛ print o niŋ di o foto niŋ di puuni n-tariti Naawuni zuɣu. Lala n-nyɛ Aʒiabiriwa bɛ niŋ ɛɛh bɛ niŋ buku maa n-niŋ o foto niŋ n-tariti Naawuni zuɣu. To Aʒiabiriwa daa zaŋla ŋmambihi n-zaŋ ba ŋmambihi ni kana maa ka o toori ɛɛh bini bahi o dari chi bahiri ba ka ti paai kpalansi ka o dari kpalansi chi kpalansi m-bahiri ba ka bɛ dira. Shee ŋmambihi ɛɛh kpe bɛ mi o chi ʒiɛhi maa bee ɛɛh ŋmanʒiɛhi to O kpibu dali, ti ni daa be o kpibu dali maa ni ka ti daa nyɛ lahiʒiba, ka ŋmambihi ŋɔ kul kana ti pa zuɣusaa maa n-niŋdi mm-mm-mm ŋmambihi ŋɔ. Bɛ pa zuɣusaa maa ka di nyɛla bɛ gba kumla bɛ ka bɛ yɛri maa, Naawuni ka bɛ salindi bɛ yɛri yɛtɔɣa tira, ti ni bi mi shee Naawuni ko m-mi li. Ka bɛ ti kpuɣ o yira, ka a nya bɛ ni daa niŋ shɛm maa. Bɛ ni kpuɣ o yira ka bɛ zaa di niŋ yuui. Bɛ ni yɛn puhi jiŋli bahi o zuɣu maa ka ti yi sambani na, a ti nya ka bɛ zaa di niŋ yuui na n-kul ʒɛnʒɛya. A yi a yi ni bɛ puhirila jiŋli kaman Kaaba ni bɛ ni tamtam di pila binyɛra maa zuɣu ka ti puhi jiŋli ka bɛ gba ʒɛnʒɛya niŋdi m-puhiri jiŋli maa. Lala ka lala ka a ti daa nya ba. Aʒiabiriwa, Naawuni pahim o dariza. Ka ti yɛli ni wala, Aʒiabiriwa, Tuyurul janna tuyurul janna saha maa lan gari ka chɛ ti zaa bɛ tuyurul janna m-bala bɛ Naawuni niŋ ti katari ti paɣa bɛ Naawuni zaŋ ti niŋ bɔŋɔ tam lan kari bɛ to di ŋuna ti kuli zaŋ ka naan kana ti ka ti naan kana ti teegi n-ti naan lihi a kana ti yuli Aʒimaria m-bala Sayidirusu bia Yuuni yuuni yuma ata m-bala n-tɛha biɛɣu n-na ʒi m-bi neei ka o bi dihi karim bihi ka yɛli ni bɛ laara maa di paami o laamba. Naa zaŋ ti o alaafee. Naa zaŋ chɛ ka o nya yaa m-maa niŋ din gari li nti tabili o biyanima ni o ma nyintahi ni o manima bɛ zaa ka o kaani o bɔri a bɔri aliheri maa tiri maa. Biɛɣu na bi neei ti zom Naawuni sa ku yɛn dihi dihiri niriba yuun ti kpa yuuni wula n-yɛn nyɛ li? Bɛ ti yɛri yuun gbaliŋ ka o bɔri laara maa zaŋ tiri ba. Naawuni pali ni ti ba, Naawuni pali ni ti ba. Ti ba nim maa gba zaa ban chaŋ maa, Naawuni zom bɛ zaa nambɔɣu. Naawuni pali ni tahi ni'ima maa zaŋ ti ba. Naawuni chɛ ka ti nyɛla ban yɛn beli tab chaŋ katiŋa ka suhi adua maa ka Naawuni deei zaŋ ti ti. Ti ban be kpiɔŋ, ban be yinsi, ti ma nim ban be yinsi m mali alaafee ka di nyɛla kurinsi m-paai ba ka bɛ tooi na yirina m ma Sooni nim beni, m ma Ajimata, Ajimata m bayisi Lagos. Naawuni zom bayisi Lagos nambɔɣu. Ajimata beni. O ku beni maa zaa ka o suhu zaa bela karinzɔŋ maa ni. O beni maa, maashatanima, bɛ galisiya ti tamtamla shɛba yuya gba, ka Naawuni dahim ba kuriginsim kana ka bɛ ʒini yiŋa, bɛ ku lan tooi chaŋ, gbaya maa bi lan tooi chana. Ti gbali ku chaŋ lala ka di yɛn paai ti, ti nyɛvili yɛn chaŋ tooni, ti ni ʒini lala to paɣiba bɛ zaa, bɛ zaa bɛ talindi na m-bɔri, m-bɔri ɛɛ adua. Aʒibiiko ŋɔ ti bi lan yɛra. Aʒibiiko ŋɔ nyɛla imaani hali nti paai tariga. Aʒibiiko ŋɔ, ti ni daa chaŋ aʒibiiko ŋɔ, aʒibiiko ŋɔ nyɛla yaa ni o ti kpi ni sɔri kuhi. Ni o ti kpi ya ni tindi ku ni n yɛli n karim zaa, o ti kpi ni sori kuhi ni o yi suhila n Duuma Naa, Duuma Naa chɛ ka o ti o ti o ti yɛn kpi n-kpi ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam soli maa zuɣu. Annabi mi Naawuni mi wuhi o alaamanima. So ŋun kuli ʒiya zaa o suhu kuli piɛlimi ti Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yɛltɔɣa maa galisiya n ku lan tooi teei teei di zaa ha. Zuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti taya paŋ ti. Bɛ mi be yinsi maa zaa. Ti ni bi teei shɛba yɛla maa zaa ha, ti ni bi boli shɛba yuli maa, Naawuni yi zaa be di puuni. Naawuni ŋun mi yi zaa ha. Ban kpalim yiŋga ti bi tooi m-boli bɛ yuya. Naawuni mi bɛ zaa ha. Naawuni zom ti mini ba zaa nambɔɣu. Ka o yuli maa ka chɛ o yuli maa Madiya o suhuri aduwa tiri o biɛli ni o biɛli yidana Anatu na Afama Jitu fɔŋ ŋɔ ni Afama Jiilo. Tiŋ kam zaa o gba zaa tooi nyɛla ŋun niŋdi aliheri maa n-tiri ba. Maa n-chaŋ di paai ba. Ka di zuɣu n-chaŋ ti ni zani lala. الرحيم اللهم لك الحمد كله آمين ولك الملك كله آمين وبيدك الخير كله آمين وإليك يرجع الأمر كله الله أكبر علانيته وسره آمين فأهلا أنت أن تعمد آمين وأهلا أنت أن تعبد آمين. وأهلا أنت أن تطاع اللهم لك الحمد كما خلقتنا آمين. ورزقتنا آمين. وعلمتنا آمين. وهديتنا آمين. وأنقذتنا آمين. وفرجت عنا آمين. لك الحمد بالإيمان آمين. ولك الحمد بالإسلام آمين. ولك الحمد بالقرآن آمين. ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة آمين. كبت عدونا آمين. وأزهرت أمننا آمين. ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا آمين. لك الحمد على ذلك حمدا كثيرا آمين. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا آمين. في قديم أو هديم آمين. أو خاصة أو عامة آمين. أو مي أو حي أو ميت آمين. أو شاهد أو غائب آمين. لك الحمد حتى ترضى آمين. ولك الحمد إذا رضيت آمين. لك الحمد في الأولى والآخرة آمين. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونعله ونترك من يفجدك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك آمين. ونخشى عذابك آمين. إن عذابك الجد بالكفار ملحقا سبحان من تعطف بالعز وقال به آمين. سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والجود سبحان ذي الكرم والجود سبحان الذي أحصى كل شيء علما آمين. اللهم اهدنا فيمن هديت آمين. وعافنا فيمن عافيت آمين. وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت آمين. وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يئز من آديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نستعينك هدى والتقى والأفاف والغنى اللهم إنا نسألك فعل الخيرات آمين. وترك المنكرات وحب المساكين آمين. وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير الله مفتونين أكبر يا الله اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك آمين. وحب عمل يقربنا إلى حبك آمين يا ذا الجلال والإكرام اللهم بلغ ثواب ما قرعناه ونور ما تلوناه هدية واصلة منا إلى روح نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأحياء وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم to astu dimiya so ko zina tana tana mali to abiya ta tɔɣisi ye eh aduwa ma sokam zaa di bugu ma aduwa ma di kela Sokam nyɛmi Naawuni aya. O niŋdila ŋɔ maa ni ti zaŋ baŋ o. M ma yan ka lee m-bala. Nyami o ni dahim o gbali nyaaŋa shɛm. Di pa ŋun Naawuni ni tooi niŋ ŋɔ, ŋun lee be shɛli din ni tooi niŋ lala. Ŋuni n-zaŋ li ti o, ŋun lan nyɛ ŋun yɛn yihi li yaha. Ni di zuɣu a Ti yɛn zaŋla bia ŋɔ wuhi salo di bɔrila sɔŋsim ni bɛ tum o tuma ashibiti ni. Di zuɣu ŋunkam nya bia maa, o kpaŋm o maŋa ka o zo ti kuŋ na. A Zuɣusaa zuɣusaa ka ti yɛn ti tɔɣisiri li zuŋɔ maa, insha Allah Naawuni be sɔŋ ti sani niŋ wula? Ti san bahi tɔɣisi don o ma maa o na ŋmɛ paam ni o kana ka a ʒiya pun yimi na. Amaa ka ti lee kuli bɔndi ti zaŋ wuhi pɔi ka sa naan tɔɣisi di yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛm. O yi tɔɣisi ti ti din nyɛ shɛm ka ti sa tɔɣisi li lan zaŋ ti solo. Ti ni kuli nyɛli maa maa di bɔri sɔŋsim. Di bɔri sɔŋsim ni di tum o tuma. Bia maa yuli m-booni Zahiraawu. Naawuni baam o ti ti. Naawuni chɛ ka o sa nyɛ biɛɣuni baŋda. Naawuni niŋ o lala ti ti. شهر رمضان جاءتنا نفيعا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم شهر رمضان جاءتنا شهر رمضان جاءتنا نفيعا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم التكبير ثم تسبيح عطرها يبقى إذا مست أيادي وعطرها يبقى إذا مست وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البراء، يا قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. ولا ذل الله بل كان نور، الله الله، نال الشمس منه والبدور، الله الله، ولا ذل الله. رمضان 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 يا حبيب. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaagi o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali ka wula ka ti daa na Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ. A daa pun nyɛ sinii ŋɔ silimiinsili ni laribu biɛngbɛhili pumpɔŋɔ Dagbanli ni amaman wumma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni huubali nyɛ a Duuma. Yɛlima. Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambo zubu zaŋ ti daadama. Domiya! Kalipan shɛŋa anab ni zaŋ zaliya m-bɔŋɔ. Diriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurugu. Tummiya ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anab tuuntali sɔŋmi musulinsi. Sɔŋmi musulinsi. قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima. O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahim ka alaafee. Sɔŋ maa suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu.